No, I don't believe in soulmates. But teri nazaron ne dil ka kiya jo hashar asar ye hua ab in mein doob ke ho jaun par yahi hai dua mostra do talento vai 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 no vai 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 no vai no vai vai novinha vai no vai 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 no vai no vai vai novinha vai novinha vem jogando, vai fazendo um movimento. Ela vai descendo pra você, ela vem bandendo. Sapo, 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 sap